غنشوفو الدراري هاد ليكزرسيس هذا soit P de x égale à x carré plus la classe DL1 appartient Z3 de x. Première question, montrer que P de x est irréductible dans Z3 de x. Un quotient de P l'idéal engendré par un polynôme قال لك montrer que c'est encore ayant 9 éléments. هو صراحة بزاف ديال الدراري غادي يجاوبوا على التمرين هذا نشوفه لأن ما فيه والو ولكن ما فيه بس نديروه نحاولوا نخدموا عليه. Première question, nous allons montrer que ce polynôme est irréductible dans Z3 de x. هنايا عندي un polynôme à coefficient dans un corps لأن Z3 est un corps car 3 est premier. Donc d'après le cours, il suffit de vérifier s'il n'a pas de racine. Alors le théorème تيقول لك من تيكون عندي polynôme à coefficient dans un corps من تيكون البولينوم de degré 1 راه تيكون irréductible ولا كان de degré 2 ولا 3 s'il n'a pas de racine راه تيكون irréductible. عندي Z3 est un corps car 3 est premier. Donc il suffit de vérifier s'il y a des racines. P-til 0 ou P-til ديال 1 ou P-til ديال 2. هنايا هاد Z3 هذا راه فيها لا كلاس 0 ولا كلاس ديال 1 وفيه 2 لا كلاس ديال 2. C'est un corps fini. هنايا علاش درت لا فونكسيون بولينوميال لان من كنرومبلاسيو تنوليو نهضرو تما على لا فونكسيون بولينوميال. 0 il y a 1 différent 0, 2 différent 0, 2 différent 0. Donc P n'a pas de racine, donc P est irréductible. La deuxième question, قال montrer que Z3 de x quotienté par P est un corps. هذه باينة غير الكور ما فيها حتى حاجة كنا درناها. عندنا Z3 est un corps. Alors Z3 de x est un anneau principal. وكنا درنا في divisibilité dans un anneau principal ملي تيكون P est irréductible واحد l'élément P est irréductible l'idéal engendré par P راه تيكون maximal. عندنا l'idéal engendré par P est maximal car P est irréductible car P de x, وهنايا راه عندي المهم polynôme P est irréductible dans Z3. Donc l'idéal P est maximal, alors Z3 de x quotienté par P est un corps. هادي راه باينة الدراري شوف من تيكون عندي A un anneau principal P irréductible implique que l'idéal engendré par P est maximal. هادي كنا درناها وديمونطريناها باش نبينو l'équivalence ما بين les éléments premiers ou les éléments irréductibles dans un anneau principal. وهادي راه ساهلة باش تبينها راه ماشي شي حاجة. On suppose que P est réductible et on va montrer que P est maximal. On a l'idéal engendré par P. Le maximal c'est différent de A. Et là, si P est réductible, donc P n'est pas inversible. Soit il y a un idéal de A tel que l'idéal I contient P. A est un anneau principal, donc tous les idéaux sont principaux. Donc ils sont engendrés par un seul élément. Donc il existe A appartient à A tel que I engendré par A. Elle implique que A divise P.
وعندنا P est irréductible, donc les diviseurs sont les inversibles ou les associés. Donc A est inversible, ou A est associé avec P. وكنا درنا في واحد البروبوزيسيون من تتكون A associé à P, donc l'idéal engendré par P égale l'idéal engendré par P. وعشان من تيكون A inversible راه هذا هو انا خديت واحد ليديال كي كونتيان بي ولقيت بان هاد ليديال هذا سوا ايغال ا ليديال انجوندري بار بي ou soit égal à A. Donc, P est maximal. D'abord, on va montrer que Z3 du X quotienté par le polynôme P est encore fini ayant 9 éléments. Z3 du X quotienté par P, on met les polynômes Q de X, la classe. Tel que Q de X appartient à Z3 de X. واخا غادي نديرو دابا ديفيزيون euclidienne ديال Q de X par P. بحال ديما ملي تنكونسيونطيو بشي لعيبه هنايا في البولينوم كنفكرو باش نجبدو هاد لي زيليمون هادو كنديرو لا ديفيزيون euclidienne ديال Q de X par P. Soit Q de X appartient Z3 de X d'après la division euclidienne. Il existe Sx ou Tx. Il existe unique, la théorème ancien a une unicité telle que Q de X égale à x carré plus 1 fois S de X plus T de X. On va nسميها لي R زعما le reste avec degré de R qui est inférieur à 2 ou l'inférieur ou égal à 1. دابا ندوزو لي كلاس. ندير لا كلاس ديال Q de X égale la classe ديال x carré plus 1 fois S de X plus R de X. La classe. واحد القضية هنايا شوف عندي هاد x carré plus 1 fois S de X appartient l'idéal engendré par P. حيت شنو هو l'idéal engendré par P؟ راه هو l'idéal engendré par x carré plus 1 plus la classe ديال 1. Donc la classe ديال هذا égale à 0. دونك شنو بقات ليا هنايا غير لا كلاس ديال ار دو اكس وهنايا الدوغري ديال ار دو اكس انفيريور او ايكال ا 1. دونك ار دو اكس يتكتب على شكل لا كلاس ديال ا في اكس بلس لا كلاس ديال بي افيك ا و بي دون زد 3. ونشوفو شنو هما لي ديفيرون بوسيبيليتي في زد 3 اللي يعطيونا هاد لو ريست هذا. واخا شوف عندنا نحيد ا نعطيها 0 ونشوف بي. عندي هنايا تجيني لا كلاس ديال 0 لا كلاس ديال 1 ولا كلاس ديال 2. دابا نعطي ا واحد نفيكسي ا في واحد ونفاري بي. عندي لا كلاس اكس بلس المهم لا كلاس ديال اكس بلس لا كلاس ديال 1. هادي لا كلاس زد 3 وعاد لا كلاس ديال باش كنكوسيونطي اكس بلس لا كلاس ديال 2. دابا نشوفو نفيكسيو ا في 2x plus 1 ou 2x plus 2. نشوفو واش 9 éléments هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هي ديك 9 ديال لي زيليمون. المهم راه باينه شوف
هاد لونسومبل هذا هو كي دو اكس. قلنا درنا هنايا كنكوسيونتيو بار بي، داكشي علاش فكرنا نديرو لا ديفيزيون اوكليديان، لان هنايا كنكوسيونتيو بار بي. من ندير لا ديفيزيون اوكليديان باغ هاد البولينوم دو دوغري 2، راه داك لو ريست غادي يعطيني هاد البولينوم الغيست غتكون الدوغري ديالو انفيريور ا 2. وانا عارف انا من نكوسيونتي بهذا، لان من ندير لا ديفيزيون اوكليديان بهذا لا كلاس ديالو غادي تعطيني زيرو، لانني هنايا كنكوسيونتي به. داكشي علاش هنايا شوف اكس كاري بلس لا كلاس ديال ان في اس دو اكس راه بارتيان لي ديال اونجوندري بار بي، لان اللي ديال اونجوندري بار بي راه هو اكس كاري بلس ان. ولا هذاك تسميوه بينيشن باش ما يدوخكمش. دونك لا كلاس ديالو هي زيرو وصافي. هنايا كنشوفوا لي ديفيرون كا. هنايا راه زي 3 فيها 3 زيليمون، هي لا كلاس ديال 0 1 و 2. وتشوفوا شنو هما لي ديفيرون كا بوسيبل باش هاد او بي ياخدو هاد لي 3 زيليمون.